Buenos días, buenas tardes, buenas noches, a la hora que ves mi video. Pues andamos aquí, qué pena, qué vergüenza que van a pensar de mí que ando robando, pero no ve. Aquí tengo mi bolsita con hartos mangos y hartas guayabas que la lluvia nos dejó anoche. Hubo un tormentón, pero tremendo, hubo party. Lo que yo no tengo de party en esos meses, allá en el cielo ha habido party. Entonces me vine a darle un pequeño recorrido aquí. Me gusta venir aquí de repente a tomarles unas capturas y pues como aquí estamos a como 3 horas de acaponeta, están las nubes cargadas de agua. Esperemos que siga lloviendo después del tormentón. Me gusta cómo se mira aquí el truco. Ahora sí que en vivo en color se mira mejor, pues vamos acá porque si no las gallinas nos van a comer los mangos y los puercos. Así que pues nos vemos en un siguiente video. Bye, adiós. Vengo bien bofeado. Chao.